Munyengo yong'alula pachisande pa 14 July 2024 ine ngati presidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi mundisiyeso nding'alule ndinene chilungamo chimene chikuchitika ndipo chilungamocho chiyende ngati madzi ndipo ine sindimaopa wina aliyense sindizaopa agogo anga tikupita kunzuzu titafika muchikangawa anandiuza kuti Eliasi kuti uzakhale bwino pa dziko lapansi uzikonda kunena chilungamo ndikunena tu agogo anga tikupita kocheza kumzuzu tikudusa muchikangawa anandiuza kuti osaopa osakhala ndi mantha osafoka osanjenjemera osaphethira makamaka muziko la demokrasi ndipo ine ndizang'alula ndipo nding'alula pakana wina aziwombera eka chifukwa kumene kukupita kuti wina wache aziwombera ngati sasamala ndiye uthenga wanga walero ukupita kwa iwe wa MCP amene ukuziona ngati ndiwe wamuyaya ukupita kwa iwe wa MCP amene ukuona ngati ziko lindira amako kapena ndirambu yako likupita kwa iwe wa MCP amene ukuona ngati ndiwe minister oyamba muno Malawi kuyiwala kuti kunali ma minister ambuyo ikupita kwa iwe wa MCP member supporter amene ukuona ngati zanu zonse zili bwino ndipo Amalawi akukondwa uthenga wanga ukupita kwa iwe wa MCP amene si ukuona kuti Amalawi akuzunzika muno Malawi uthenga wanga ukupita kwa iwe wa MCP amene ukuona ngati aliyense akukuyimbirani m'manja uthenga ukupita kwa iwe wa MCP makamaka inu akuluakulu amene mukuzunza anthu tikunena panopa abambo Zakaria Moviwa ndi anzawo amene anapumapo ntchito akuzunzika mapensioners mukakaona status yawo ya mapensioners iniyo mukhonza kulira ndikunena atu ndiyo wa MCP amene ukuona ngati kapena china chilichonse sichizatha koma muziwe kuti kunja kunoko Amalawi ali pa mkwiyo waukulu ndipo Amalawi akufuna atalankhula ndipo Amalawi azalankhula ndipo siku lake ndi limodzi chifukwa iweyo wa MCP iweyo ukuona ngati Amalawi ndi opusa kwambiri Amalawi tisuopusa lilipo siku lina lake limene inu muzadabwe muzakhale very shocked Amalawi akulankhula ndikulankhula ndiwe wa MCP amene ukutuma ma activist opusa ma activist mame activist ndiye kuti azilankhula zambirimbiri za mgwirizano wa iweyo ndi UTM tuyatuluka mu MCP mwina simukuziwa ndipo palibe amene akuachita control kapena akuachita oni a UTM ndi chipani chawo paokha ndipo atuluka mu mgwirizano andilero iweyo wa MCP uzipase ulemu limodzi ni ma activist yako muzipase ulemu ndipo UTM asaoneke anthu ofunika lero mutawazuza nthawi yonseyi kodi nthawi yonseyi a UTM amazunzika munali kuti mumawanyoza simachita recognize m'misonkhano a UTM amati akabwera m'misonkhano mwanu amakhala ngati agalu a UTM amakhala ngati azatenge a UTM amakhala ngati akuzikakamiza kuti ali mugwirizano chikhalireni chokupanda UTM yo ndi malemu Saulos Chilima afisi iniyo simukanalowa mboma anthu iniyo simukana ulawa upresident koma mutalowa mboma mugwirizano wa ndi olose ndikakutafune mwakhala mukuzuza anthu amenewa ndipo lero mmene a UTM atuluka musapite pa ujeni pa phiri ndikumakalata zambirimbiri mutatuma ma activist anu amene amalankhula ngati ni ma spokesperson anu amene mwapasa ndalama amene adya zulo nkhuku amene mwagulira magalimoto ena kwawo kuntundu kwawo sanambe alawapo magalimoto
ndiye musatinyase iyayi. Kutuluka kwa UTM kusakudabwiseni, kutuluka kwa UTM musalankhule zamwano, chifukwa lilipo siku limene a UTM ndi amalawi atalankhule. Nangofuna ndikupaseni warning inuyo a MCP kunena kuti musatinyase, inuyo tazingopitirizani kuba ndalama zimene mukubazo, chifukwa tundiye maminista amu MCP mukuba makobiri kopya. Kampeni yanu imene mukufuna kuphanira naye, chifukwa amalawi ambiri simukuziwa ngati kuli mavuto amavuto, ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane ndiye ndi cha MCP. Pakali pano tikunena panopo aliyense amene akupanga nawo kampeni ya ku convention kuti akatenge maudindo ndiye anthu akuba ndalama kopya. Kupereka ndalama kwa madelegesi ndikumadabwa kuti kodi imeneyi ndi budget ya ziko atiko mandalama za kampeni. Ndipo amalawi ndikufuna ndikuuzeni musanyengedwe, ziko ili silili bwino. Anthu awawa ndofunika aole matewera awo azipita kwa amawo, awa osazawapasaso chance chokuti alamulire ziko lino, chifukwa ndiye kulikuba ndipo tikunena pano ndalama zina zapezeka ku Zambia ndi anthu okuti ndi akunja. Ndikumadabwa kuti ndalama ya Malawi ikamapita kunja sumayigwirisira ntchito. Lero ndalama ya Malawi ikupezeka kuti ili ku Zambia yagwidwa. Tithokoze ma authorities ya ku Zambia kuti mwagwira ndalama ya ziko la Malawi makatoni opambanira 20. Mutazaza ma millions ya ndalama zimene zikuvutikira anthu kuno ku Malawi, ndalama zimene zikanagula mankhwala muzipatala, ndalama zimene zikanamanga misewu, ndalama zimene zikanathandiza ma department osiyana-siyana. Lero tikunena pano kwa kwanano sapano yakwanano 2 years. 2 years yatunthu ma department osiyana-siyana, ma secondary schools, a polisi, a chipatala ndi anthu osiyana-siyana kapena ma department osiyana-siyana amene amalandira ORT. Ndalama zimene zijazo pa paper zikutheka, mu system ya IFMIS zikutheka, koma anthu osakulandira. Kodi semano service delivery iyenda bwanji? IMCP mwafika nditu size yochita corrupt ngakhale IFMIS. Ma secondary school amene amadalira funding kuchokera kuboma pa mwezi wina uliwonse, they are no longer functioning. Chodabwisa nchonena kuti every month ndalamayo ikumachita pass, budget ikumachita pass, koma anthu okuti alandire ndalama zozikulephera. Ndalama sizikubwera. Kodi kuba kwa inu kumulibe nako manyazi? Nde mabwera kuti muziko mno muiza tanimo. Chifukwa ti china chilichonse sichikuyenda, china chilichonse sichikuyenda. Tikapita kwa anthu amene anapita kutheba, ena ayiwo ndi anamwalira kale koma ndalama zawo munalandira kale ngati boma simukufuna kupereka. Tikapita kwa anthu a pension amene anthu akuzunzika kwambiri. Anyamata muno Malawi akuzunzika kwambiri, ntchito zimene kulibe. Lero limwalitenga zikoli ndikulisandusa kukhala lama Chinese. Tapita ni kulowa shire ukuku kumene ma Chinese akupanga njanji. Mupite kumene kuku mukaone kuja kumene akupanga kanalo, mukaone umphawi umene uli ndi Malawi kumenyedwa ni ma Chinese. Kumeneko kuli anthu amene akugwira ntchito azibale awo ama ministers amene ali ndi ma fake ma licenses. Mukupanga ma license ku Chikwawa, mukupanga ma license ku Lunzu, mukupanga ma license ku Lilongwe. Onse amene afake kumapereka kwa azibale ano amene mukuwaona kuti akuyenera kumalowa ntchito muno Malawi. Muno Malawi china chilichonse has gone to the dogs. Malawi sali bwino. Ndere lero inu IMCP musapute dala Malawi. Musatokosole dala Malawi kumatuma anthu anu kuti azinyoza UTM. Ndipo tinene panopa muopa Mulungu kunena kuti kupanda UTM inuyo simukanalowa mboma. Ndiye na ife tikamakuonani timakumverani chisoni, timaziwa history yanu. Lero simungakatume zisiru zanu zimene zimakulankhulirani ngati ma activists ndikumakanena kuti aye pa ballot panali tu Chakwera.
ndipo pa ballot panalibepo Chilima. Are you really serious? Anthu tikulira mpakali panopa tikulira nderero muzikatulusa ma statement omunyoza Chilima. Ndiyetu ndikuuzeni sitithana nanu, simuthana nafe. Iniyo ngati mukufuna wowo muyambise wowo. Ngati mukufuna zoyamba na tenti yambane koma pasatuluke mawu omwe amunyoza Chilima. No way kuti muzika munyoza Chilima lero after kukusukasukani, kukusangutasangutani, kukusetasetani iniyo kuti muoneke who you are today. Muusiye mzimu wache uuse muntendere. Ndiye ndikunena kuti zimene mukuyambazi zokuti muzilankhula ma statement omanyoza anthu a UTM, omanyoza mzimu wa Chilima, zimene zo Amalawi salola. Ifeyo sitilola ndipo timenyana nanu, tithana nanu. Iniyo kaya mukudalira poison, kaya mukudalira mfuti, zimene zefe tilibe nazo ntchito. There will be a day Amalawi atalankhule. Ndikuthokozeni inu afford for the statement imene mwapanga yonena kuti mukufuna mupite ku court. Ifeyo so Amalawi first tikujoina. Tikufuna tipite ku court, tikapembe court kunena kuti apereke ufulu kwa Amalawi amene akufuna kuvota, palibe kuvotera chanzika. Chifukwa chanzika chimene mwakonza inu ndi chachinyengo, mwapanga zinthu za chinyengo osalembesa anthu onse, ndikukapangaso chanzika chokunja, ndipo maina onse amene apangidwa za nzika onse ndi a Central Region. Musaone ngati Amalawi ndi ogona, ayi, Amalawi si ogona. Choncho ife Amalawi first tikujoina na nanu. Komanso ife Amalawi first tikujoina a business wonse amene yakuvutika mmaboda, kunena kuti mademu amene akufuna kukonzedwa ndi anthu a business. Ife Amalawi first ngati MRA si chosa mastika, ife yonso Amalawi first tikuyitana anthu tipite pansewu. Komanso ife Amalawi first tikupempha anthu nonse muno Malawi kunena kuti tiyeni tiziyasa makandulo every day. Tithokoze atupere Muluzi amene apezeka ku candle light ya ku Ndilande Zulo. That's a way to go, my brother, my president. Atupere Muluzi mwaonesa leadership wanu. Mwaonesa kuti ndinu mwana obadwira muno muziko, ndipo imfa ya Chilima ikukupwetekani mene ikupwetekera Amalawi wonse. Zimene zijamachita atupere zijande usogoleri umene mwachita uja. Tipembezo asogoleri ena amene asali ya feki, mupange zimene apanga ngati atupere Muluzi zijazo. Tiyeni tiyasema akandulo ndikuti wina aziombera eka. Wina aziombera eka, wina athawa eka. BP izi ngokwera daily paka na chilungamo chizaziwike kuti chinachitika ndi chani. Ndi pamene anthu tizasiye tikuyasa makandulo. Musaone ngati Amalawi ndi opusa, ayi, inu ndinu makape kwambiri a MCP inuyo. Ngati mukundifuna mundipeze ndili mulilongwe muno, koma ndifuna nene kuti mnose inuyo a MCP ni makape kwambiri. Anthu osayamika inuyo. Anthu amene mukunyozesa mtundu wa achewa kuti anthu aziona ngati achewa ndi anthu osayamika. Inu ndinu zisiru kwambiri. Ndiye musaone ngati ife tikukuopani, sitikukuopani. Tumizani anthu anu wandipeze, kapena mutumize soma activist anu apange soma audio ena onyoza so kawiri. Koma ndifuna ndikuuzeni lilipo siku limene Amalawi ati atuluke. Amalawi akatuluka akaonesa nkwiyo. Aonesa nkwiyo Amalawi chifukwa Amalawi muno zinthu sizikuyenda. Ndipo inuyo mukanangochita resign, muchite resign chifukwa zinthu zakulepherekani. Lero kwaona maminister amene akuyenda ndi ma 40 million kumapereka kwa ma delegates, ma 70 million kumapereka kwa ma delegates, umangoyimba mmanja phu kunena kuti Satana alikodi paziko pano, koma siku lake ndi limodzi. Siku limodzi ndi limodzi basi. Bon calendar. The DC. Mwana woopsa kwambiri. From Njeza Village TM Mabuka, Box 76 Mulanje, Central Africa. Kapena sena akamanyadira amanena kuti Southern Africa.